โอเคนะครับเรากลับมาต่อกันในพาร์ทที่5กันแล้วนะครับก็พาร์ทที่แล้วเนี่ยเราได้นะครับไปร่วมกับปาร์ตี้กับงานแต่งไปนะครับแล้วก็ตอนนี้ชั้นนี้เนี่ยก็ได้งอนเรานะครับซึ่งพาร์ทที่แล้วเนี่ยผมได้ไปหยิบไอ้ขวดตรงนี้ผมขวดเหล้าตรงนี้นะครับในตรงนี้ซึ่งผมไม่รู้มันคือหำอะไรนะผมกดไปมั่วๆนะตอนนี้ผมก็ได้โหลดเซฟมาใหม่นะครับผมจะมาลองหาอื่นดูนะครับซึ่งตอนจบคลิปเนี่ยผมก็ได้ไปรอบๆมานิดนึงก็คือผมไปดูไอ้ขวดตรงนี้มาครับเหล้าตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหล้าแบบเดียวกับที่ชานี้ชอบนะครับแบบทำมาจากผลไม้ที่ชานี้ชอบแต่ผมมันอันนี้ผมจะไปลองดูไอ้ตรงนี้แต่ตรงนี้สักหน่อยนะมันคืออะไรดูสิเราเก็บอะไรได้มั่งมองตรงนั้นเลยโอ้นี่ไง Rowan. Shani mentioned she used to weave the berries into ต้น necklaces. โรแวน Pretty, I guess. Thing is, will it cheer her up? แป๊บนึงนะครับThink I'll pass. ผมว่าผมต้องลองอ่านดูจริงๆก็แหละว่ามันใช้อะไรกันแน่อ๋อกดปุ่มไหนได้เนี่ยนี่มันกินยานี่โอเคนะตัวละครนี่ชานี้ผมจำได้ว่าผมอ่านเจออยู่นะว่านางชอบอะไรนะฮะตัวของเบอร์รี่ลาเดนโรวันนะครับก็คือเจ้าต้นนี้แหละครับต้นนี้อันหนึ่งผมว่าเล่าในงานแต่งงานอันนี้ก็น่าสนใจนะ Rowan berry brandy. Shani loves แบร the นดีโร blossoms. แวน Might enjoy this as well. A sip of something strong never hurt anyone. Question is, will it cheer her up? ผมว่านะผมมีความคิดดีๆออก Good idea? Maybe not. She might be a sad drunk. ไอ้มันมีช้อยเลือกสองอย่างก็คือเหล้า2อันใช่ไหมกับดอกไม้อันหนึ่งผมว่าตามที่บังอะไรโอเคตามที่โอดีมันบอกเราไว้นะครับว่าให้เอาดอกไม้ไปให้ก็อาจจะหายก็จะลมณ์ดีขึ้นนะแต่นะครับมันรู้ว่ามันแค่โจ๊กเล่นหรือเปล่า Pretty, I guess. Thing is, will it cheer her up? เราก็มา Fine, I'll pick some. Becoming quite the romantic. เลี้ยงเหล้าหญิงก็ธรรมดาใช่ไหมล่ะดอกไม้ดีกว่าคลาสสิก มาขวางอะไรทางเข้าเลยอ๋อเดินจะดูไม่ได้เลยมา Still here? Thought you had to meet Olgierd. You and I see each other so rarely. Figured Olgierd could wait till morning. Smile, Shani. You remembered I liked the Rowan. ว้าว Remember a lot of things about you. อุ้ยทัดหูซะด้วย Wedding's still in full swing, but your face, I'd say you're at a funeral. Why so sad? Sad? Not really. It's just... After I caught the garland, I realized something. The years are flying by, yet all I ever do is study, pump stomachs, and reattach limbs. All alone. เฮ้ยมันก็มาขาดนี้แล้วเนาะ You got me. For how long? A day? 2? Don't get me wrong. It's nice, but you come and go. Yet I need someone who'll be there every night when I come home. After a day of bandaging wounds and sewing up guts, I need a good glass and a good laugh with someone who'll help me forget it all for a moment. จะมีใครดีกว่าเราล่ะ Yeah, could never be there for you every day. But I am happy to see you always. And today, I'm all yours.
โอ้โห Well, in that case, let's drink to tonight. To tonight. May the moment last. ไหนก็โสดแล้วเนาะไหนก็ไม่เร็ว I'm afraid the drinks got into our minstrels. Horribly off key. ไม่น่าใช่นะ Let's go for a walk. Good idea. ค้างคืนเลยนะดนตรี Did you enjoy the wedding? ก็ดี Not half bad. Might have even enjoyed myself if I hadn't had to argue with a madman's ghost, his puppet. Gotta admit, though, thanks to him, I did experience a lot of things I might have missed otherwise. Mean chasing a dog through the woods or brawling, fence board in hand? Forgetting something. There was also a kiss. นี่โอ้โห True. Though that was so clearly Vladimir. I nearly forgot you were involved at all. His will, sure, but my body felt everything. Reminded me of the old times. Vizima, you mean? Oh, I thought you'd forgotten our whole Catriona story. Epidemics long forgotten, sure. But the romantic bits in that adventure? Don't plan to forget นี่โอ้ those. โห หวานซะด้วยหมอนี่ You needn't worry about our finances, sir. My workshop, business is booming. Good. I'm relieved to hear it. See, coin's tied to Torrent. But don't tell the old battle-axe. She'd be furious if she learned to let it slip. Never you worry, sir. My lips are sealed as the grave. Us menfolk need to stick together. Sir. Enough of that. I'm โอ้ Vassy. You can call me Dar. เอาเลยพอสิลูก Thank you, Dar. I feel honoured. Let's drink on it. Seems the families are bonding. A bride's father and his son-in-law? Stiff at first, but add drink and they bond or slap each other silly. I was afraid the wedding wouldn't happen at all. Mean the differences in wealth? Mm-hmm. Jonas's family didn't consider Aldona worthy. Clear they love each other, though. Parents usually give in if that's the case. Oh, I don't know. My mother would never accept an unfit beau, even if I insisted I loved him, had chosen him. มันดมหนาวได้นะให้ถามเขาหน่อย Doubt your mother's that unbending. You'd win her over, I'm sure. I haven't managed to yet. You only ever bring home fiddlers, jugglers, and witchers? No, but she'd want me to choose someone wealthy, or with a good trade, well brought up. Nothing wrong with that, is there? I guess not, but it's hard to find one like that who's still even slightly amusing. แล้วก็น่า That's probably แล้วก็เป็น true. นักธุรกิจ Tell ได้ that นะ to my mother. She actually thinks I should have found a husband at the academy. But I didn't. Ugh. I'm certain she thinks there's something horribly wrong with me. Oh, please, Shani. It's the 13th century. Women don't go to the academy to find a husband. They go to learn, pursue their passion. You did that. I'm sure your mother appreciates it. You got a doctorate, have your own practice, been at the front lines many times. You're a good person. Not a thing wrong with you. Really think so? Really. นี่ เจ้าแต่การเล่าของเรานี่ก็ The หยอด brave เก่งเหลือเกิน others. Drank themselves stiff as the boards they tore from the fence. สภาพ Wonder where the sister is. Couldn't protect her from a cheeky 4-year-old in their condition. If they hadn't intervened, you'd have gone for a tumble in the hay with her. She was willing, if you ask me. I wasn't in the mood. Would have resisted, tried to regain control. I think you would have seized the opportunity. I don't need opportunities like that. Changed your style. Let's say I've grown choosy. You say that as if you've already picked. 'Cause I have. Guess who?
Ooh, gorgeous. Been thinking about that kiss. What kiss? The one Vladimir planted on your lips with my lips. Just wondering if it would have felt any different without แห him มอยา there. กรู้ถูกเวลาซะด้วย That I cannot tell you. Only one way to find out. ถ้าตอนนี้ไปเป็นฉากโรแมนต์เนี่ยผมไม่รู้ว่าผมลงมอดเอาไว้ตัวหนึ่งก็คือมอดในเซนเซอร์นะไม่รู้ว่ามันจะเซนเซอร์ให้หรือเปล่าสิแหมถ้าเห็นคลิปอยู่ดีมันตัดไปก็ไม่ต้องตกใจนะเฮ้ยไม่ไปใช่ไหม So, how'd it compare? ที่มีการเป็นโยชน์ Definitely rather kiss you alone, of my own free will. Correct me if I'm wrong, but I do believe Vladimir was after more than a kiss. Said so openly, in fact. All true. He was very direct, I'll give him that. Which, on occasion, has its advantages. You're right. Can save a lot of time. So, how do you stand today, Geralt? Have some time to waste with me? Or would you rather go back now? มา Promised you this มา night. Aim to keep my word. And I aim to be direct. Even more so than Vladimir. Sounds interesting. Interesting is what interesting does. Oh. Rats. Pier's taken. Got a feeling it's about to free up. How did you know? I'm clairvoyant. 7K ละครับผมว่าโรแมนต์ซีนแน่นอนนาทีนี้ Practically full. Be ashamed to let it go to waste. Besides, we leave it here, a very drunk person could find it, drink themselves into even more trouble. And I swore a solemn oath. First of all, do no harm. โอ้ว้าวแจวเรือน Row me to the moon. Gotta fly to get to the moon. You're dead wrong. Look, it's right there, in the middle of the lake. What are you doing? What one usually does on the moon. ว้าวแต่ไอ้หมอนั้นมันพาอะไรจมน้ำมาว่าไงวะน่ะโอ้เซ็นเซอร์ไหมโอ้โหมาเซ็นเซอร์ให้กูโหมากเรียกเลยว่าท่ามกลางแสงจันทร์ถ้าใครนะครับอยากเห็นแบบเวอร์ชันนี้แบบไม่เซ็นเซอร์นะครับแบบเห็นแบบบึ้มๆนะครับไปซื้อเกมมาเล่นนะซื้อเกมมาเล่นนะฮะขอเถอะนะครับขอเถอะยูทูบจะแบนกูเลยนะว้าวเรือมันพอดี2 คนได้ไงวะเนี่ยว้าวจนตอนเช้าเลย
Awake already? For a while now. Did you know you've gained 27 new scars since we last saw each other? Keeping count? Mm-hmm. I do that sometimes. Did we make it to the moon? Forgotten already? No, not the sort of thing you forget. Exactly. มีสิ่งรบกวนเยอะหน่อยนะครับ Sound like you wish you could. No. I certainly won't forget that. And I definitely don't regret it. But I do need to sort it all out in my head. Alone. Shawnee, wait. Before you go, need to ask you a favor. Yes? It's about Olgierd. Seems a mysterious man. Can't escape the impression his story's more complicated than I thought. Could you look into it? See if you can learn something? Sure. Be glad to. Thanks. Be seeing you. Yes. See you later, Geralt. แหมท่ามกลางแสงจันทร์สู้ดวงจันทร์กันเลยทีเดียวแหมชุดนี้มันก็เท่ดีนะแต่ใส่ชุดเดิมดีกว่าจันทร์เที่ยงคืนถึงฟ้าสางโอเคอันนี้อยู่ไกลไหมโอ้ไกลนี่มีป้ายพาราวับไหมอ๋อมีอยู่ในหมู่บ้านโอเคว้าวว่าเจ๋งเลยนะกับประสบการณ์ที่เล่นมาโรแมนต์กันมาหลายคนนะสำหรับผมนะผมว่าชั้นนี้ก็เป็นตัวเลือกที่เดียวนะถ้าเลือกแบบเป็นคนรักนะเพราะในเกมหลักผมเล่นไว้แบบอันนี้ผมเป็นเล่นแบบฉากแบบนั้นจับปลา2 มือก็คือแบบอุ้ยตกใจเกมค้างก็คือขอทั้งเยนนิเฟอร์แล้วก็ทริสใช่แล้วแบบก็โดนเอาคืนนะประมาณนั้นแหละถ้าใครไม่รู้ว่าฉากเป็นยังไงก็ลองเซิร์ชดูได้นะแบบน่าจะประมาณว่า The Witcher Triss Jennifer ไม่รู้สิผมจำไม่ได้ละโอเคไม่โหลดนานตัวด้วยใช้ไปโอที You, Mr. Cracking executions for sure. I always built a wet wooden bell. โอเคไหนเนี่ยโยกซับ Turn and mix from time. You all right, Ducky? อ้าวนี่ไม่ใช่ไอโอเคเหรอ อ๋อผมคล้ายๆกันตกใจหมดเอ๊ะมาแล้ว What are they doing? Playing. Overgrown wains, you see. Have you any children, Geralt? ก็มีอยู่ None. Oh, yes. Forgot witches are sterile. ก็ถ้า Well, don't just stare ก็ at คนได้เหมือนลูกนะ me. Tell me what brings you. เอ้ยเล่นเกมกับอันนี้ได้เหรอไม่เล่นไม่เป็นอยากรู้เนี่ยคืออะไร Keep wondering how you turned the Ophiri into a beast. The more I think about it, the more I'm sure it was no run-of-the-mill curse. This professional เรื่อง curiosity ของไอ้ or nosiness is เจ้า common ชาย as ก the บนะครับใน plague. พาร์ทแรก Desire to improve. Information could prove useful down the line. In the future, you under the delusion you'll complete your tasks, live happily ever after. Remains to be seen. So for now, admit it. A mage helped you, right? I'll give you a hint. You're not the only one to fulfill wishes around here. โอ้ O'Dim transformed the Ophiri? It was your wish? Nay. It was my doing alone. But you're right. It was no ordinary curse. Though I'll say no more. A curse I uttered in a moment of rage, with no thought to it actually taking hold. โอเคถามต่อดีกว่า Tell ถาม me, ต่อ how'd you meet the Ophiri you turned into a beast?
Aren't you a nosy one? What's it matter? You like to talk about yourself. เอ้ย That's อยาก I รู้หน่อย cannot deny. Ofiri was a Dofa on a voyage through lands unknown to learn of their cultures and customs. He fell for a lass. As it happened, this woman was already important to me. But at the time, I was now compared to a noble from a foreign land. So her parents promised her hand to the Ofiri, though she loved me. If you'd only seen his feeble attempts at charm. When she asked why he travelled disguised as a common merchant, he said he was like the frog from the fairy tale. One kiss from her, and he turned into a prince. Wanted to be a frog. Became a frog. โอ้โหโอเคไม่ถามต่อละ Vladimir sends his love. You spoke to him? Impossible. Did more than that. Fulfilled your wish. And talked to him extensively. Curious what he had to say? น้องมึงส่งของมาให้ Fulfilled your wish. Your dead brother had himself one more day like those of old. Very easy to say. But have you got any proof? I do. อ่ะจดหมายจากน้องมึง Vladimir's hand. It's unmistakable. You've done well, Witcher. Is that all? Or have you something else? Gonna work on getting you Bersodi's house next. Best of luck. Enjoy. โอเคมาก็เสร็จแล้วนะเควสหลักอีกเควสหนึ่งโอเคเราจะไปต่อกันที่เควสไปหาบ้านให้พวกหานี่โอเค What's it feel like? มึงเป็นแฟนคลับเซริมัสยังไงวะเนี่ยโอเคใครก็ว่าแล้วนะ Private Kleiner, I remind... ว้าวบ้านอย่างเจ๋ง This the Bersodi brothers auction house? Seems it. Private Kleiner, you're on duty. Need I remind you? Fraternizing with civilians is not allowed. Purpose of your visit? ไม่ถามต้องแท็ก Any of the owners home? Meaning the one and sole owner, the esteemed host Besodi? Aye, he is. Need to talk to him. Order 76 CWX is clear. Auctions only open to folk with invitations. Writ out in their names, plain and simple. เฮ้ยเราหาออกกันได้นะ Gonna let that hold you back? Come on. Afraid you're out of luck. Order 76 CWX also held that Lance Corporal Václav stick a broomstick up his arse. Kleiner, need I remind you of the penalty for insulting a superior? Who do I spy? Geralt? Geralt of Rivia? In the flesh. How long's it been, Vimy? Usury still your passion and profession? I prefer the term savings and loan banking. การออกและการ But กู้ all in ระบบ all, aye, that's how my preference lies. What's all the fash, Corporal Václav? Are you squabbling with my pal Geralt? Master Vivaldi, sir, your esteemed associate, he weren't invited to the auction, and I've... But I plough and have been, and he's coming with me. In you go, Geralt. เอ้า ได้เข้าเฉย But my orders... Fuck your orders. Need I take this up with the sergeant? Ha! I thought not. Now, stand to attention and shut your giggy. โหดจากการลุง Oh, the lads will be rolling back at the barracks. Sut it! Now march! Round you go! 1, 2, 1, 2! ผมสังเกตเนี่ยผมใส่กางเกงผิดตัวเนี่ยว่าอะไรเนี่ยอันเปิ่มเชียวอ๋อดาบกูเอง Appreciate the help. 'Twas nought. Always had a mind to seeing to old pals and clients. Business with you's a pure pleasure, Vimy. The dear departed wifey claimed the same. Ah! Folk are assembling. Auction's about to start. Time we went upstairs.
พี่ว่าไม่ควรแล้วมั้งเราเข้าลำดับ Actually, เลย I'm ดีก really ว่า just here to talk to Horst Borsodi. Oh, might be more of a problem than you'd expect. Because An awful hermit, that one. Not a wee bit like his da, military keep his soul. But Horst would like to show his head during the auction. I'll introduce you then. be mighty indebted to you. Think nothing of it. Only if I collect on loans and promissory notes. All right, up we go. โอเคก่อนไปเรา White gold and mother of pearl with กดไปเปิดแบตเตอรี่นะผมลืมไปเรามานี่กันก่อนดีกว่าเอ๊ะอ๋อลืมไปเก็บดับไประเบิดแบตเตอรี่ไม่ได้ Madame Villefort. Geralt, you thought of buying real estate. Could get you attractive terms on a mortgage. เอ้าอยากซื้อบ้านมันเย็นเลย Auction won't start for a time yet, it seems. Vimy, this is a banquet. Aye, and? I detest banquets. Vacuous conversation, food portions fit for a mouse, drinks that taste like piss. Ah, it won't all be bad. Let me introduce you to some of my most interesting associates. Old hen there is Countess Mignole. Wager you'll have plenty to blather about with her. Prick in the corner's Hilbert. ฮิวเบิร์ตเศรษฐีหน้าใหม่ coined that one. Came into a right fortune playing เอ้า Clyde. วัยรุ่นเกวน Ah, there's Yarmir, art dealer. A purer snob I've never known. But he knows paintings like no other. So, ready to chat someone up? It's not fitting for us to stand here like knobs. โอเคเดี๋ยวมาทำรู้จักกับเขาหน่อยเดียว Oh, smell it, Geralt. ครับ Greetings to the Honourable Countess. Madam, allow me to introduce my dear friend, Geralt of Rivia. Witcher of the School of the Wolf. Forgive me, but have we had the pleasure? No, but your guild is unmistakable. Your medallion. Take note, Geralt. Countess Mignole is an eminent collector of Viriminaica. Vitamin. What now? All manner of objects related to the witchery โอ้ profession. ว้าว Swords, gear, medallions. สนใจแวบ Mind if I ask how the Countess became interested in us, humble monster slayers? I've some pleasant associations. Dating from my oh so ใช่ distant เวสเมียร์วะผมจำไม่ได้เอ้ยแต่ถ้าเป็นเวสเมียร์ไม่น่าใช่ละว่าคนที่รู้จักกับเวสเมียร์ตั้งแต่เด็กน่าจะตายไปแล้ว That's very ผม kind. ใช่ผมดูไอ้ Master ซีรีส์ของเวสเมียร์อยู่ But ไม่ใช่ซีรีส์ apart หนัง from my ของเวสเมียร์ Vedemoniaca, I also own a number of mirrors. Your most prized piece. What would it be? An armor element. An โอ้ antique. 1 2 3 School 4 of เลยด้วย the Wolf. From 1234. Classic. Is it up for sale? I fear not. It's a memento. One of great sentimental value. But perhaps the Countess has got other Witcher curios she's willing to part with. Or acquire. Perhaps you could trade. I'd charge 5%. A modest transaction fee. แน่นอนดิโอ้โหอยู่แล้ว Vimy, เรื่องเงิน never ทอง seen anyone so good at laying their mitts on coin that clinked within earshot. But what the hell? See if we can't make a deal. make a deal โอ้อยากได้เกาะไหนกูเนี่ยมีเยอะแยะเลยเนี่ยเฮ้ยอาวุธพิกนี่เท่ไม่เอาเอานี่ไปแล้วชุดเกาะหมีเดี๋ยวไม่พอคืออะไรอ๋อเนี่ยมั่วไปเรื่อยอะโหว้าวยาทันตะบูน้ำยาอะไรไม่เคยใช้ชี้อย่างเดียวแม่นี่มันของเซตไฟเปอร์อะไรนี่นะวาร์ปซื้อให้หมดโอเคอาจจะโอเคอ่ะคุยต่อ Does the Countess have her eye on anything particular today? No, but Horst Borsodi insisted he would put up something that would be of interest. Did he happen to say what it was? No. Oh, you know what he's like.
A walking enigma. On another topic, Master Geralt, I was wondering if you'd be willing to help a lady in need. โอ้อยู่แล้วเหรอ Depends on the nature of the need. Oh, it's quite the trifle. I stepped out onto the balcony a moment ago. I dropped an earring while there. I couldn't find it. It must have fallen through the floorboards. Perhaps you, with your อ่า cat ได้ eyes. ชิว Not a problem. I'll go right away. I shall be much obliged. See you in a minute, Vimy. มา But it's got a lovely frame. เราไปหาตาหูกันหน่อยดีกว่าแป๊บเดียวนะน่าจะไม่นานมาก Some spilled wine. Nothing else. ตกไปจะตายไหมอุ้ยคัดซีนเฉย There's no earring out here, is there? None. Maybe the Countess would care to explain what this is about. All เอ jokes อ aside. ตลกกับกูแน่ๆเลย Forgive me. God, this is so embarrassing. Do you know Vesemir? He was a tinge shorter than you. จริงเหรอ Wore a mustache. Do I know him? Man taught me everything ใช่ I know. ทำไมล่ะ What? How is he, if you don't mind my asking? ว่าท่านรู้จักกันแค่ไหนล่ะ Don't mind at all. But before I answer, I also wouldn't mind knowing how you knew each other. Oh, I've told no one. Not ever. ว่าจริงเหรอเนี่ยนี่ But I suppose I owe you an นี่คือคนที่ explanation. อยู่กับเวส It ต์มี was มาตั้งแต่ the เด็กอะเนี่ย winter of 1234. A beast prowled the streets of Oxenford. เอ้ยแต่ลุงเวสต์มีก็แกก็อายุเป็นร้อยปีนะ A contract was issued, a notice posted, and a witcher appeared. Vesemir, อืม of the School of the Wolf. He came through our estate, tracking the beast. Our eyes met. Something sparked. โอ้ไม่ I น่า wrote ใช่ him a message, asked my governess to deliver it. He visited. เนี่ยช่วงที่เวสต์มีเป็นวิเชียร์ได้มาสักระยะหนึ่งแล้วว่า After night. On one such occasion, my father heard something. Vesemir had to flee. So quickly, he left behind his gambeson. The first piece. The start of your collection. Yes, อืม but also the end of our love. Father had an arrest warrant issued, then quickly married me off. I was fortunate. My husband died young, leaving me a sizable fortune. And thus, I have lived on memories. เวสต์มีเขานั่นแหละ Afraid I have bad news. Oh? Please tell me, did he at least die like a witcher? No. He died like a hero. ใน There is that. I thank you for tolerating a decrepit madwoman so elegantly. Please don't say that. I am old and I am wealthy. I may say what I please. And now, be so kind and leave me to my thoughts. โอเคครับท่านหญิงแหมโอเค Funny! Duke Cliven. สวัสดีครับเอ้ยส่องหญิงแล้วอยู่นั่นนะ Albert, it's been years. Allow me to introduce you. Geralt of Rivia. Enchanted. Pleasure's all mine. How's it? Got your eye on any sparkly bits today? Not really. I buy what strikes me fancy. Okay. I need something right sumptuous for me walls just now. Nilfgaard. I get it right? Excuse me? Your Gwent deck. It's Nilfgaard, innit? Come on, admit it. รู้ของข้ากูใช้เด็กอะไรวะนอตตินเหลี่ยมปะน่าจะนอตตินเหลี่ยมนะเพราะว่าผมใช้อยู่เด็กเดียวผมไม่ได้ค่อยเรียนเรื่องเกวนอะไรผมก็แค่เล่นแบบผ่านๆเฉยๆแล้วก็เล่นไม่เคยชนะใครก็ด้วย
เฮ้ยเรา Not a นอ bad ตเทเลียม bet, Nilfgaard, but I'll take the northern realms over it any day. Ah, understood. A patriot. You ought to know, Hilbert. Geralt here's a positively มึง superb มั่วกู superb. We got a minute before the auction starts, so ไอ้แกเล่าอะเล่นเก่งแต่กูทำไมกูเล่นเกมไม่เก่งไงครับข้างหน้าดีกว่านะกู Sorry. Another time, maybe. แหม it is what it is. I'm off for a nosh. By the by, watch those little black balls. Strange, them. Ah, to span the caviar of the Kaviri sturgeon. They're casting pearls before swine. Come, Geralt, let's have a blether with another. แหมแกเล่าในเกมมันจะเล่นเกมเก่งนะแต่กูเล่นเกมไม่เก่งเท่าไหร่นะประเด็นนะมาคนสุดท้ายละ Yaramir, ยารมี we trouble ye a wee spell. Greetings, Vivaldi. Who's this? Geralt of Rivia, Witcher. Thought you might have a blether with us about the paintings on the block today. Ah, sniffing for a quick turnaround as usual, are we? Pot calling the kettle black, I'd say. Do a lively trade in canvases yourself, my friend. True. Yet first they delight my eyes, whereas you treat them as mere promissory notes. The only arts that interest you are those culinary. เรื่อง What แม่เบ้า about you, Witcher? Do you know anything about paintings? นิดหน่อย Realize this might be hard to believe, given my crude-looking mug. But yeah, I know a thing or two. Truly? We ought to see what. อ้าววัดความรู้นะ Do you know our friend Vivaldi is in possession of 5 canvases by Van der Nobe? Yet he cannot distinguish them from landscapes at 5 crowns apiece. I shan't pretend it's otherwise. พูดเลยว่า Yet หาไม่ทัน for you, my dear connoisseur Witcher, that should present not the slightest problem, so do tell which of these is the handiwork of Edward Van der Nobe, the master from Maribor. แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยว่าไอเอ็ดเวิร์ดเวิร์นเดอร์คนูปนี่คือใครเนี่ยไอ้เหี้ยGoogle วิธีกูใช้ Google ฮะเอ็ดเวิร์ดเสร็จนะเอ็ดเวิร์ดวันเดอร์คนูปเนี่ยคนูปอ๋อก็เหมือนกันมันก็จะบอกว่าอยู่แล้วเนอะไอ้รูปของไอ้เมอร์แชนไป Really? Merchant with the pearl, no two ways about it. My. Who would have thought? กูเสิร์ชอย่างเดียวเมื่อกี้ Might I have a ไม่รู้ word in เรื่องหา front เลย of กู you? เสิร์ชอย่างเดียวบอกเลย Forgive me my impertinence. At first I thought you an ignoramus. เอ้ย Vivaldi's สูบพลังกูกันไป I feel I should apologize in the tone, so I shall tell you a secret. A Van Row is due to appear on the block. The painter's unknown largely, but has a fierce admirer in Marcus Marcus Hodgson. Hodgson, a bookseller, has his shop in Novigrad's main square. I wager you'll sell him the canvas at a tidy profit. Thanks. จริง Think nothing of it. Now, please excuse me. My friend's Becky. เจ๋ง So, what did he tell you? บอกให้ซื้อรูปของแวนรุ to buy the Van Row. Apparently this bookseller in Novigrad's willing to pay top coin for his work. Oh, who'd have thunk? All right, let's go. Ink spot upon ink spot. Sheer number of them's doing me heed in. โอเคไหม Esteemed ladies, honorable gentlemen, the auction will begin shortly. Take your places, please. Ah,
long last. Come with me to the fort. I won't see much elsewise. กูยังไม่เห็นที่นั่งอะไรเลย โอเคไม่นั่งก็ไม่นั่งเนาะยืนก็ยืน Vimy, listen. Forgot to ask you, how's this auction going to work? They'll bring out 3 lots to start with. Once they've sold, or not, there'll be an intermission. Horst Basodi will probably appear then. That's when I'll introduce yous. Counting on it. In the meantime, have you got a budget? You prepared to beg? โอ้อยู่แล้วเศรษฐีดูไบ Of course I will. Went to the trouble to sneak me in here. I'd be an ass not to take a stab. Ha! Knew the bug'd get you. Esteemed ladies and gentlemen, welcome back. I hereby open the auction. Ladies and gentlemen, lot number 1 is a brass figurine from the collection of the infamous Count Romilly. Rumor has it the figure harbors a treasure inside. A rumor one may prove or disprove solely by destroying the beautiful bauble itself. Starting price, quite the bargain at 50 crowns. Any advance? With Master Hilbert at 100. 100 To Countess Mignol, now at 150. Do I hear 200? Might I have an advance? 200 จัดไป The white-haired gentleman enters a bid of 200. Do we have 250? 200 once? Twice? Thrice? Splendid Countess Mignol bids 250. Do I hear 300? แข่งกับท่านหญิงได้เลยจัดไป300 My, this is lively. I've 300 going once, going twice. Do we have 350? จัด 300 มาไอ้หนุ่ม twice. And sold to the white-haired fellow. Lot number 1, the mysterious brass figurine. Proceeding now to lot number 2. A canvas by the young artist Van Rohe. Starry Night over the Pontar. Charming piece. Truly a bargain at 20 crowns. Ladies and gentlemen, 20 crowns. It's practically naught. อยู่แล้วมา Oh, with a bidder, cat-eyed no less, at 20. Do I hear 30? Forgive me, Geralt, but business is business. อ้าว 30 from Vimy Vivaldi. คิดว่าแข่งกูไหวอะลุง 30 going once, going twice. ก็จัดไปได้ลุง Aha! The white-haired gentleman bids 40. Who will bid more? 40 once, 40 twice. Vivaldi the bank is not about to give up easily. 50. Any advance on 50? 50 going กูบ้า once, สุดด้วยบอกเลย going twice. Last chance, ladies and gentlemen. ก็จัดไปที่60เน้นๆไป Oh, we've a right bidding war here. 60. The excitement. An advance on 60. 60 going once, 60 going twice. บอกเลยเหมาหมดอะ All yours, Geralt. Sold! Van Rohe's Starry Night over the Pontar to the gentleman with the cat eyes. จริงบอกเลย Number 3, หมอให้ ladies หมด and อะ gentlemen. ที่เนี่ยเป็น A กูแล้วบอก true เลย rarity, scarce as hen's teeth. Spectacles. A frame of gold. โอ้ Mountain crystal lenses งานของโนม polished อะ by the tiny dexterous hands of the gnome masters. Once the property of the famed hired assassin known as the Professor. Starting price of 200 crowns. Anyone tempted? Oi, Quint Meister you loud. Hilbert offers an advance of 50. Do I have 3? My, haven't we livened up? 300 from Jaromir Ivanov. 300อะชิวๆชิวๆชิว Going once, twice. จัดไป Incredible. With the white-haired gentleman now, good folk, at 350 crowns. A generous offer indeed. Any advance? 350 going once. อ้าวมีคนมองซะด้วย Sold! Invaluable spectacles to the white-haired gentleman. Exceedingly glad they'll be useful. May they serve you well. ไอ้เหี้ย3อย่างเหมาแม่งหมด Oh, เหี้ย the excitement. โอ้ยจะไม่ขึ้นเลย Three lots behind us. We'll go to an intermission. Amenities abound. Please partake. We'll resume shortly. โอ้นี่คือเศรษฐีเขาทำกันในเอาเงินมาผ่านเล่นกันอย่างนี้นะ Oh, Geralt, look! Horst Basudi! Come on, before some other cocksuckers steal him. Just, well, don't expect a warm เอา welcome. มาดีครับ Greetings, Horst. Allow me to introduce a dear friend and associate, Geralt of Rivia, who... Comes uninvited. เชี่ยโท
ดอะไรมา Forgot my manners. Forgive me. The teaching at Kaer Morhen, well, etiquette wasn't high on the list. Scandalous. That's plain to see. Got the distinct impression the two of you started off on the wrong foot. Perhaps we should raise a toast to... What's one like you want from one like me? Right. Let's dispense with the niceties. Maximilian Borsodi's house. Gotta lay my hands on it, whatever it... What? Where did you learn of it? Gentlemen, no reason to lose our composure. Raise our voices. I ask you, where did you learn of it? Whoa, come on now. Where? เป็นไม่สำคัญหรอกเฮ้ย Doesn't matter. Willing to tell me what it is or not. Guards, escort the Witcher out. And he's not to enter, not alone, not hand in hand with Hierarch Hamelfart. เฮ้ย Honestly, he asked a question. It was a simple inquiry. เอ้ย One คำ more ถามเปล่า word, and I shall move my accounts to the competition. Sorry, mate, but เฮ้ย No เข้า reason ใจ to trouble the guards, Horst. I'll go willingly. I don't recall giving you a choice in the matter. Kick his swiving mutated ass out. ไม่เห็นต้องรุนแรงกันเลยก็แค่ถามก็คือโอ้เว้ยแค่ถามเฉยป่ะ Your swords, Master. Law says we're to return them. Law don't say when, though. So we'll do it, aye. Just after we beat the singing shite out of the honourable gentleman. Gathering place for the elite, truly. จัดมาดิ Come on, lads. Let's loosen our muscles a bit. Any last words? สักหน่อยโอ้ยมันต่อยฮะปึ๊บสะกดจิตไม่ได้เฮ้ยเวก็ไม่ได้เอาวะล่ะโอ้ยเอาวะล่ะซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีโอ้ยซ้ายทีขวาทีโอ้ยต่อยเล็กหนาวะเฮ้ยเอาวะล่ะกาแตกไปดิโอ้ยไปนะมาต่อยหมัดเปล่าได้นะมึงใส่เกราะมือเปล่าพออะนี่ปุ๊บจากนั้นเราก็หิว Law says if you see someone hurt, you should summon a medic. Law doesn't say how fast, though, so you can sit tight a while. ฮ่าแค่แบบเดี๋ยวกูแล้วเต็มละ Seems true what they say. Sword or no sword, a Witcher brings gold. Not in the mood for your peasant wisdom. Who the hell are you? If all goes well, dare say I'm your partner. Don't need any partners. Oh, I don't know about that. No chance you'll lay your hands on Max Borsodi's house alone. แล้วมึงเป็นใครกันเนี่ยเดี๋ยวมึงคิดแต่มึงสู้ได้ Really think you can help me? We can help each other. Get to the point, if you can. To get this house, you need to get into the vault. And there's no way Horst will let you in there out of the kindness of his heart. A heist? Don't like that idea one bit. Got any others? Find the herbalist lives near Oxenford. Ask for some yarrow extract. นี่จะซื้อบ้านเลยก็ได้นะถ้าไม่อยากให้กูซื้อ If this is a trap of some sort. Be seeing you, I hope. เชื่อเหรอวะแล้วเหมือนจะรู้ด้วยเนี่ยกับดักมันเป็นกับดักก็ได้นะโอเคแล้วก็ท่อมสมุนไพรใกล้กับเมืองนี้มาแล้วไปนุ่มรถแรง His Majesty King Radovid is a stern ruler. เปลี่ยนเกงอยู่ลืมเปลี่ยนเกงเกงเราอยู่ไหนนะอันนี้ปะไม่ใช่เกงเลยอะไกลปะเนี่ย200ไม่น่าไกลมั้งวิ่งไปนะไม่ต้องตัด
แต่รู้สึกเหมือนตอนเนี้ยรู้สึกเหมือนว่าเราต้องทำการจบคลิปแต่เป็นตอนนี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ Till tomorrow, da da da.